Asagi US ki position se lan sing asai US yaw khram matung dadi hana Netanyahu na lan sigi ekhoi Israel ki leader moin urambado hausi US Israel ki poche Trump na leader moin mayam na urakpadane hausi ki question se duga Trump ki magi rhetoric magi tweets statement mayam ji United States ki president world ki quite powerful oiba leiba magi president amadagi tholakpada yam inconsistent oiba contradictory oiba ngasi hai gi bo wafam jiga hayeng haibaga amada mari leina da ba tongan tongan phom mayam phongdorok pasigi sina marwai da lan ji goal change torok goal ji lan ji kai gi tori no haibasi gi confusion ma yam chawno create tore ani subada lan si loirabra natragana lan ji chadari bra haibasi a lot of confusion magi twist da ladies sig aduga lan ji gi quite marwai wafam oiba nuclear ekhoi capabilities sigi sisu Iran gi threat amo oirami oidre lotion gre adagi amuk makha chadari threat oiri haben chingmagi sigi all of confusions sigi Trump ki statement mayam du thole iba masigi war gi narrative mayam sina confusion mayam am create torokpadagi global public opinion especially United States ki alliance leriba United States ki na let over ngasagi NATO gi sigi military alliance sida phawa choba bridge mayam am lakpa gi question jini sida statement khara dum for akoi miyam gi damakta ai khidang thamjage February 28 2026 ta akoi ge launching day ni ngasagi moi gi US amadi Israel gi military operation sigi matang da ahan ba sida Trump na haibaze Iranian people should take over ngasagi Iran gi regime se change to wai bisina sigi pandam ni haidar ahan bisang selakpani madugi matung da amu hairak pasina preemptive strike ni Iran na suksu shu ni US amadi Israel da attack to godore haibe attack to tawbudu thingong bagi damakta preemptive oina Iran da landabani haibani masi tonga tonga ba analyst sing adu agency myam ni including United Nations na masi reject tore masi yade maram di Iran na in no way Israel amadi US da khud thana bagi khongfam leite na March 2 da lai basina aikoina ngasai panbiba to bot ngasai panelist animak na panbiba 4 weeks natragana 4 weeks ki manung da haidare within a month suksu na lanje koina loyani aduga Iran je mighty ba pini haibani aduga adu mathang da muka next day da manamu haibasina lan haibase nong da sokna banate lan haibase forever sokna ba lan ne na ma haire sigi inconsistency mayam jini adugi March ahum da gi March tarok phawbada leige basina ma amu haire ngasai preemptive ki ofam se if we didn't do it akhoni attack torom dargadi they are going to attack us asini adagi then amuk haire sida adu March 6 da mu haire sini khwai gi chawbi shu mu oi gi basina March 6 da term na haibase dillam bolite there shall be no deal except unconditional surrender havene diplomacy da ka leite aduga ekoi any level for the sanction yani aduga dillam bo chatnaro Iran ga aduga Iran unconditional surrender to godo ne havene madui pakhum di Iran unconditional surrender sung to roi negotiation ju to roi ne khungi matam da ai horen Iran gi mu aksege March 7 gi na March 8 phawbu da leibasina sida mu lakpa anu contradiction jina Trump na haibase Iran je hoji mighty ban nge now Iran is defeated Iran se mana term of sidapi the loser of the Middle East haidana aduga numit nini leibaga March 8 da amuka mana CBS ki interview ma da mu haibasina lansi loire aduga moi ka inter leitre Iran has nothing Iran gi kaim leitre habani se aduga March 13 da gi March 13 da mana haibase amuka lansi koina ahan manu mitu da koina dum mai pakre in the first hour it was over and we won the war haire March 13 da mu haibana darka lei bo lan se sokna ne na mu haire contradiction mayam se lan loigre lan mai pa kre hair bondung du jomuka lan je darka lei fu sot au March taraga mari da haibasina akogi mating amuk ni re ma Japan France including China ai de lei paling hoi step akogi Strait of Hormuz hangna ba lan si da America na mating ni re maling le ba mayam gi adigi amuka March 17 da muman haibasina my statement am thador pasina we do not need help of anyone kanam di koi mating da kali te mu haire ladies adu March 21 da mu haire ai koi pung ni fun ni pangi deadline the infamous ko ai pung ni fun ni pangi manung the State of Hormuz hangok ta taragadi ai koi gi yam na akan ba attacking Iran chathar de mo energy sources ma mu thugare di khol ne na haibu matam jine then